mbiya mona bararia soko ngari bageri ga gukwana litukuri rero kurwa aiga imeyo mocho Nyamira asamalieta ni gongoro kwa Jacqueline Barongo igongo korama nigete senike gesafm na Radio Citizen na kampuni ya Royal Media Services litukuri rero nigo tuachira mwaiga buna balikia mangana kurwa iga se county ya Nyamira iri gukwanira mange igoro yali abaire ga gukorekana amabe ase abalikia mangana kinga kibare ase emirimo yabo nugo saba kwane buna aba bwatani bonsi banyare bagatwali baga ligi ya gose kinga kisinyororo kinga kitoko kora emirimo ya itasengenje ntu to ngaba somba kere tu achire to koliya mangana igo to ngaba somba to koliya mangana kere tu akolire tu ababekera teneni elinde mwanyara mo kunyanyora wono go saba kwane nkolinga tanyore kinga kisinyororo ntoli babisa tokore mirima asobwamu TFM emyaka gwetani 10 ya etre imeye kaunti ya Nyamira umuri kinaro renge bwechi gazeti Francis Nyaruri Kainda akabura agachigotokoro sana imekuchibogere mata ali itira kwete asama ndamana yagendrete boniga agenzi imeyense itengima ya Kenya saba saiba kuburi serikali ewajibike na ande korengana namagani alia abakenya batagitamagenderero nabo igo abakenya batagitama bagayemeremo chinyombo choboraria nabaliki bamangana magia twabera somo stadio bosio asokwanyu mwananchi obotamega ninki kendrete kera lituko torore bana habari ya Nakuru mwana bana agoro Catherine agakora so masasi Nairobi torore bana habari bakobwatwa nonyengusi yaito na Nyamira county chinse monjire to konyora bana habari bagutangwa n'abanyanyimbo nga mba masiko genda kubwata chibicha basikubwata mariogi nga ninki kegendrete asekeria abanyanyimbo okonyora bobwete nga omwana habari aise ko bange na sigendo kyo korwa erokende nabanyoro bosaiti bwanyorekanire asumo omonyanyimbo abetega kwenda baminchana machikari abekire ingote baiga chinga kichaikire abari kibamangana magia aba bakore merememe kobwana nyina bo busabande tumanyete be serikali ekero muri kibamangana magia reporter na erokoleta mangana onsi pia ali akorekanire oheresa omwananchi unga inki yakorekanire tukurima abana bali mbaga niri baigwe oborendi nande yaikeire chinga kitoroche oborendi ombwete gukwanirwa sogwagare onye kere ngumwana bana bwende kwa gunona kabunduki ka yakwirendera iga aiwa kabunduki ka yakwirendera asengenje bona shikeire koko chikokoro omugano eparanira ali mujimba atarakora mujimbo gotumira bafasi baje batabaya ya gwasali mujimbe liye koko chikoteba nga yaya chibasali abana mbaranyora omurayo so kumunyoki togo kwana nga yaya serikali ya Ruto yaya bakenya ngorera bali finance bill ya tabekane voltering yati yegweriwe nari kwanyora abanyanyimbo bajira story nani nduto kurwana n'abanyanyimbo balia bacha gwakanu mesare yabo yanyorirwa sama tukamange and in fact abaskari abange bachandegete lakini tole konyara gwekwanera abali kiba mangana majana butogwe soki twabeka mangana abo kwanyara nga bamenyira centre rengia yumwana habari yasikwe ayiguli baga akorera bakenya meremo asengenje gasiyeye talinga tuwa sere tukukurwa semere mwende tukadeuto yakora etuwa nchiranite nga yaya na intuye kana kituwa nchire kurwa samanyinga itoime tokore tokonyense ito ya Kenya egento gekurukunga haki no bosibore buri bwarwane tu emyaka zaidi ya 60 ya etete egento gegotoboi na kutogecha sana nga serikali gwetera eraire no mo president bwense okuruku Uhuru William Ruto nero kurwani the media industry and the journalist ekiagere kere president yuke ko kwana bobe igoro yabaliki nechinyomba cyoburaria igonga nero kurwani gwetera akurwani abaliki abana nechinyomba cyoburaria nabo igo abantu baye abakurukwa abawaziri barwani bono bwobo bwito mburi ngaki onye ndi nabantu baye bakurwani abaliki bamangana nango nabato kuchire president amotenga gaki kani abantu baito barwani abaliki bamangana lakini bono iga ne president n'abantu baye bakurwani abaliki babangana mai ubo omuchanda so chakirete noyo abaliki kurukare bare konyora rero media industry ya change in a way that togo tebeke mine kare etware koira mangana twatanga ki oyo kwanire lakini rero tukuira mangana tukuburi ngonyo okwaneke neke maene kere bono boroboriete serikali ne ringe koro erojinga ki etugukwana mangana ari eyeke maene korwe finance bill ya 2024 egwa eyo the media industries ya tumegete ko enlighten ya abantu benze ngaki ebintu ebya serikali yete kobeka nebibe na kikiagejiria serikali mono lakini tokubatayiga ntori gochigotiga etutete kurwanira obosibori bwenseye neye nezegi eta ere onye serikali teri kokora the right thing
So long as the government and everybody is doing the right thing, ntuto bwat mangana na barogo. So we want them to do the right thing. Na ende baya balikiba mangana maya obosibore ekiagera baise bakore gentekia into abatanga ngo Quebec. Baise bakore genteke ni into naenda abatanga ngo Quebec. Biamon. Anyale kukwana. Yani bagotanga we are a voice of the voiceless. Igwa mangana serikali erigeti gukora censorship bago censor media houses tigatobate nganto likokoseka. Communication Authority of Kenya, Media Council of Kenya. Mo basi ko side na serikali anene mono Media Council of Kenya goteba wancherana ne statement ya serikali nga media ko ini side area public against the government. Media Council of Kenya ne body tutenere tento itabete lakini igotoku babori ritukolia lero iga. Tiga ba manyenge gasi yaito nduto kokwana rulio tanyale kokwana. Abaskali bali bakira abana babanda masasi chipara wao abaibuli bali kabati ndikira abana babo bakolera amariga. Igotokuboria serikali anene o murai wense ya Kenya umuske William Ruto. Abaskali abo bonse pimba manyire bageta abana babanta masasi bageta bakomurikiri sasi babwatwe bairu kotini na wachukuli watu wakali. Biamono.